Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Шуныт сётонэн югдур, куашкан калэ вуэм юртъёсын ужпумъёс, сирота пиналъёслы улонни висъян юанъёс но бюджет. Таӵе пӧртэм пумо вераськон пӧрмиз аппарат кенешонын. Юртъёсы шуныт сётэмын ӧвӧл, вуэмын 250 вазиськонъёс та пумысен. Александр Соловьёв туж чурыт вераз: югдур кык нунал куспын тупатэмын луыны кулэ. Эшшо одӥг чурыт вераськон муниципал кивалтӥсьёсын. Соос сирота пиналъёслы улонни висъянэн герӟаськем суд пуктэтъёсты уг быдэсто. Валэктон нош одӥг: уг тырмы висъяськись коньдон. Александр Соловьёв пусйиз: югдурез тупатон понна воштонъёс пыртоно луоз бюджетэ. Коньдэтын озьы ик чакламын луозы мукетъёсыз валтӥсь ужъёс. Со сюресъёсты выльдон, мерлыко юртъёсты тупатон, нылпи садъёс лэсьтон. Бюджетлэн проектэз дась луоз 10-тӥ коньывуонлы. Бӧрысь сое чаклалозы депутатъёс. Улон интызэс умоятыны кулэ на эшшо 99 ветеранъёслы. Соослы сертификатъёс сётыны уг быгато федерал центрысь коньдон вуымтэен. Тодады вайтом, Россия азьмуртлэн пуктэмезъя, Быдӟым ожысь вань ветеранъёслы улон интызэс умоятыны луонлык сётэмын. Та дырлы шаерысьтымы 2675 ветеран сертификатъёс басьтӥзы ни. Сомында ветеранъёс, 99 мурт соос пӧлын ветеранъёс но, улонысь кошкем ветеранъёслэн кузпалъёссы но сертификатъёсты возьмало на. Арлыдоослэн нуналзылы сӥзьыса эмпунктъёс усьтӥськозы шаермылэн шоркараз. Озьы котькуд мылкыд карись мурт эскерыны быгатоз вирзӥбетсэ, секталазэ, эмчиос висёнъёсты алонъя визь-кенеш сётозы. Пунктъёс ужалозы 7-тӥ коньывуонозь. Пӧртэм нуналъёсы эмчиос возьмалозы яке «Дружба» кинотеатрын, яке 41-тӥ но 45-тӥ лицейёсын, яке Киров нимо но космонавтъёслэн паркъёсазы. Вить ар куспын 187 егит дышетӥсьёс вуизы Ижкарысь школаосы. Та дырлы ӧнерчиослы кулэяськон вань, уг тырмо 76 педагогъёс. Озьы шоркарысь школаосын возьмало покчи классъёсысь пиналъёслы тодон-валан сётӥсь дышетӥсьёсты. Со сяна математикая, англи кылъя но крезьгуръя ӧнерчиосты. Уг луы лыдпусъёсты басьтоно ке, та дырлы Ижысь школаосын ужало 6000 котыр дышетӥсьёс. 60 процентэз 20 арлэсь трос. Крезьгуръя калык куспо Россия но элькун конкурсъёсын вормонъёс басьтэмъёсты сӥлы каризы Йӧскалык театрын. Крезьгуръя школаосын но колледжын дышетскись 12 пиналъёс «Наследники» премиен но Геннадий Корепанов-Камскийлэн стипендиеныз пусъемын. Соос пӧлын Ижкарысь, Глазкарысь, Воткинскысь, Можгаысь, Дэри, Сьӧлта но Сюмси ёросъёсысь усточиос. Азьланьтоз Надежда Николаева. Анастасия Сапожникова понна нырысетӥ ӟечкыланъёс чузъясько. Туэ со «Наследники» премилэн лауреатэз луиз. Шуныт кылъёс матысь но яратоно адямиосызлэсь, анаезлэсь но атаезлэсь. Нылзэс ӟечкыланы Сапожниковъёс туннэ Алнашысь вуизы. Верало, Настяен туж данъясько. Кырӟа со садикысен ик ини. Пыр сцена вылын вал. Весь кырӟа вал. Дорын но весь кырӟа, ӵошен кырӟаськом дорын туж. А музыкалы тӥни татысен кутскиз. Нотаосыз ум тодӥське вал ай дорын. Татчы со ньылетӥ классын дышетскыны лыктӥз ни. Ижкарын Настя нырысь крезьгуръя школаын тодон-валан басьтӥз. Отын ик калык кырӟанъёсты быдэсъяны, кылбуръёс но гуръёс гожъяны кутскиз. Адӟем карег Геннадий Корепанов-Камскийлэсь. Вера, солэн кылдытэм ужъёсыз сюлэмзэ шунтыны быгато. Туэ нылаш крезьгуръя колледже дышетскыны пыриз. Мон дышетскисько домраен и кырӟасько фольклорен. Мыным туж кельше кырӟаны, турттӥсько кырӟаны «Айкай» кадь коллективын, ну, потэ мынам кырӟаме. «Наследники» премия но Геннадий Корепанов-Камский нимо стипендия Настялы сяна эшшо 11 нылпиослы сётэмын. Тросэзлэн вормонъёссы вань ини. Таиз тужгес бадӟымез. Нылпиосынызы ӵош шумпотӥзы дышетӥсьёссы но. Нылпи ведь возьматэ, кӧня тани со дышетскиз со ар куспын, со туж будӥз, шуом ми, тодӥськом, кыӵе со вал, и кыӵе али со йылпумъяса луиз, кыӵе уровене ӝутӥськиз, шуод ведь. И туж шумпотӥськом со понна, и стимул со луэ дышетскисьлы. Ӟечкыланъёсты бадӟым концерт воштӥз. Сое асьсэос пиналъёс дасязы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Александр Соловьёв пумиськыны малпа «Брангурт песянайёс» коллективлэн вуж но выль составъёсыныз. Тодады вайтом, быдэс дуннелы тодмо коллектив выльдэмын вал. Та дырлы гастрольёсы потэ чылкак вылез ансамбль. Элькунлэн тӧроез журналистъёслы вераз, со пумиськылӥз коллективлэн продюсереныз. Ксения Рубцова кылзэ сётӥз: Брангуртысь черк йылаз-пумаз вуттэмын луоз. Мар, кытын, ку. Таӵе нимын визьсынан ужрад ортчоз 9-тӥ коньывуонэ Ижкарысь Эшъяськон юртын. Тодмо ӟуч телепрограммая шудонэз радъя «Шунды» огазеяськон «Шудком» ӵектоссэс улонэ пыӵатон улсын. Тодон-валанъёссэс эскерыны мылкыд карисьёс понна вить адямилэсь команда кылдытоно. Капчи уз луы, шуо шудонэз дасясьёс. Юанъёссы луозы туж пӧртэм, но туж пӧртэм сфераосысь, кылсярысь, искусство, литература, маке но, наукаысь но, ну вот сыӵе, кудъёсыз именно логикаен кулэ ас йырыныд малпаса ответсэ сётыны. Удмуртиын «Творчество. Семья. Мастеровая лаборатория» ужалоз. Со улсын киужъёсъя тодосчиосын мастер-классъёс Киясаын но Дэбесын радъяськозы. Ужъёс пӧртэм ӧръёслы люкиськозы. Лабораторилэн йылпумъянъёсызъя чеберлыко киужъёсъя элькун центрын «Семейная мастеровая» нимо адӟытон радъяськоз. Проектлы кутскон сётэмын луоз Киясаын 13-тӥ коньывуонэ. Матэктэ удмурт кырӟанъя «Элькуновидение» конкурс. 19-тӥ коньывуонэ «Аксион» культурая дворецлэн сцена вылаз ёросылэн данзы понна вожвылъяськозы 18 коллективъёс но нимаз артистъёс. Конкурсэ пыриськисьёсын матэгес тодматскон понна кылем арнянуналэ «Мынам Удмуртие» телеканалын съёмкаос ортчизы. Ансамбль кылдэмын. Со студиын одӥгзэ артистэз воштэ мукетыз. Светӥ дорын куноын «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськись конкурсантъёс. Тросэз соос пӧлысь ужрадлы шуыса нимысьтыз выль кырӟанъёс дасяллям. Эгра ёрос понна кыл кутэ Чутырь черкогурт культура юртысь «Егит мылкыд» трио. Мынам кырӟанэным Иван Лекомцев пыриськиз нырысетӥ «Элькуновидение». Ну, ньылетӥ инты басьтӥз, со мыным бадӟым вормон вал ини. Нош таяз радэ кин гожтӥз, кинлэн кылъёсыз? Таиз аслам, таиз но кырӟанэ кылъёсыз но, крезьгурез но аслам. Денис Чирков кылем арын «Элькуновидение» конкурсын «Тужгес усто кылбур» номинация приз басьтӥз. Нош ик конкурсэ пыриськыны мылкыд кариз эшшо огпол ассэ эскерон вылысь. Выль кылбурез таяз радэ но сӥземын вордскем шаермылы. Кырӟанлы крезьгур гожтон бордын куинь кузя ужазы. Али сое аранжировка амалэн чебермато, 19-тӥ числолы дасяло. Ӵемгес пырано конкурсъёсы. Соос милям и так шер вуо. Тем более, бен, удмурт кылын, тем более. Кытын возьматод удмурт кыл тодэмдэ. Тӥни со понна. Пусйыны кулэ, таяз радъям «Элькуновидение» конкурсэ тросэз быръемын вал ёросъёсазы ортчем вожвылъяськонъёсын вормисьёс. Ольга Артемьева утёз Якшур-Бӧдья ёрослэсь данзэ. Со быдэстоз «Улон» нимо кырӟанэз. Крезьгурзэ гожтӥз ачиз, кылъёссэ Нина Широбокова. Кылбуръёсам сыӵе кылъёсыз вань, азьланьзэ мар вераны уг тодӥськы, улонъя адӟомы ни созэ. Соин ик вераме потэ, ваньмызлы, кин вожвылъяськонэ пыроз, ваньмызлы ик сӥзисько шуд, тазалык но Олялы самойзэ умойзэ. Вожвылъяськонэ пыриськись артистъёсын но коллективъёсын матэгес тодматскыны быгатоды 11-тӥ коньывуонэ Светӥ дорын куноын телеадӟытонамы. Светлана Кибардина, Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.